Iha loron 8 fulan Janeiru tinan 2025, Governu Timor-Leste publika dekretu-lei ida hodi aprova kódigu foun ba aprovizionamentu no kontratu públiku. Governu kria dekretu-lei ne'e nu'udar parte ida husi prosesu reforma ba jestaun iha finansas públika, hodi moderniza prosedimentu kontratasaun públika, promove efisiénsia, transparénsia no dezenvolvimentu ekonómiku sustentável. Kódigu foun ida-ne'e fó kompeténsia ba diretór jerál sira husi administrasaun direta Estadu nian atu bele loke prosedimentu ba aprovizionamentu bainhira kontratu ne'e ho valór dolar amerikanu 50.000 mai kraik. Kontratu ne'ebé ho valór entre dolar amerikanu 50.000 to'o tokon 5 kompete ba membru governu hodi loke prosedimentu ba aprovizionamentu. Kódigu foun ne'e mós define katak kontratu ida ne'ebé nia valór liu tokon 5, Konsellu Ministru mak iha kompeténsia hodi foti desizaun. Iha fali administrasaun nia direita, kontratu ida ho valór dolar amerikanu tokon 1 kabe ba diresaun másima hodi foti desizaun. Maibé, ba kontratu sira ne'ebé nia valór liu tokon 1, kompete ba membru governu hodi loke prosedimentu ba aprovizionamentu. Tuir kódigu foun ne'e, projetu ka kontratu sira ne'ebé finansia husi Fundu Infraestrutura ho valór to'o dolar amerikanu tokon 10, kompete ba Konsellu Administrasaun Fundu nian hodi foti desizaun. Maibé kontratu sira ne'ebé nia valór liu dolar amerikanu tokon 10, Konsellu Ministru mak iha kompeténsia hodi foti desizaun. Ekipa kobertura, GMN.